Tere, siin Volko. Ja täna mängin siis Taffiga BF3. Jaa, tere. Ja on Taffi. Taffi. Jaa, see on mõlemal ka meil esimene video videokommunile. Jah. Ja me mängime siis Noshire Canalsit Conquesti. Oota, vaatame see valele poole. Kus lähed? Vaata, seal ei ole seina. Olen. Siit lähme. Ei. No. Driving skill jälle just. Ma võtta shifti reegelt, siis sõidame sinna. Eesse. Ei. Post kivi. Oota, ma saan kiiremini nii. Oota. Lähme teesse, siin on sinne pidu. Äkki käib pidu siin, loodame. Ja settingud on siis mul siuke medium ja low vist segamini, sellepärast, et ma saaks nagu korraliku FPS-i 60, kui ma nagu ise mängin ja... Mida sa tegid? Oot, ma saan siis elustada. Sääsid alla mu, see ei paranda seda. Au, mis sa näär, sääsid alla mu? Hüppa sisse. Oota, ma tahan sinna ülesse koht. Ah, näe, ma sain. Kus sa oled? Võtame seda lippu ära. Kus sa oled? Ma tahan sa suur. Olen siin üleval. Palutab peal. Kus? Ma näen siin, et sa jälge. Lähme. ei. Saad tulla autoga, ma olen... Ah, tule sisse, siia saad ka tulla. Ma tahan seal, jah, siin üleval olla. Kuule, see on nii suur tanki. See mahub palju inimesi. See mahub jah kahtlalt palju inimesi, ma näen esimest korda see tanki. Ütleme, et mina vähemalt räägin enda eest, et ma ei ole eriti hea siin mängus, ma olen suht vähe see mängu mänginud veel, nii et... Jaa, ma olen ka alles level 18 ja alles õpin seda. No, lähme. Mida ma tegin? Tankib siia vist. Mida? Ma tahtsin seda rääkida. Võtsi üles. Ei, sa ajad jälle alla, ära tee. Kui ma olen su alla. Ära aja alla mind. Näe, siis on maja korda tehtud jälle. Ma parandan ära, oota. Vaat, see siin on ka katki. Trust me, I'm an engineer. Oh, vaata. Ma tegin seal teise sõnaga korda. Lähme. Väga hea. Lähme siia poole. Meil on autot vaja või midagi taulis. Tank on siin ju. See ei sõida enam sealt. Sõidab. Ma näitan. Okei. Küll ta sõidab. Mine, tank, mine. Lükka tagant. Auselt. Oota, ma tulen. Lükka. Oota, ära end alla ja. Ei oota. Ma saan siit üles, auselt. Ei saa ka. Kust ta tuli või? Lähme sinna poole tagasi. Ei, mitte ära. Ära mine siit, sa upud jälle ära. Ei, ma oskan sõita ausalt. Kuule, et see jälle läheb. Suva! Me oleme ainukesed, kes objektivit teevad. Jah, me ei ole ühte killi kumbki saanud, sa oled ühe killi saanud. See oli ka minu peal, aga... No, peasid me siit põõsest välja jõuame. Ma sain välja. Sul ei ole luberi. Tule välja tangist. Ma parandan ära. Oot, ära tee, ma ajan su uuesti alla. Ei, palun ei. Kuidas sa... Ei! Saaks peaga alla jäänud, ma hüppisin sisse rõttu. Saaks... Lähme kuhugi sinna. Miks sa siit üle kivi ei saa, sa näed ju? Huvita, mida need teised vennad kõiks? Oi, sõndi vaale. Ma kohe lähen. Miks mul toru tühi on? Ma ei saagi lasta sind. Mul nagu kuuli poolt sees, aga ma lasin ikka. Ja mul ei olnud kuulis ees, aga ma lasin. Sa võid see pärast video pealt vaadata. Aha. Nii, lähme. 1, 2, 1, 2. Oota, ma parandan tanki. Ma parandan tanki, oota, jää seisma. Ära alla ajame, palun ära tagurda. Ära jumala eest tagurda. No nii on korras. Lähme, tule, juba. Sõida! Mida sa teed? Sa oled pangis jäänud. Nüüd ma hakkasin parandama. No, mine ruttu nüüd. Oot, võtame lippu ära ikka. Mis lippu? Lipp on ka või.
Võtame... Ta on seal hästi nägid nende söök. Võtame nüüd B. Sõida rutt! Sõida rutt! Kurat! Läksin maha. Miinid. Lähme B-se. Sa sõitsid miinidel otsa või? Jah. Ma lähen B-se ilusti. Kus see nii kähku spavnida said? Spavnida? Ma ei saanud surma, ma ei mind jälle tängis. Vaata, ma teen laia korda. Oota, ma olen ka siin oota. Ma olen su selja taga oota. Kui kaedlelt kukkus ära, hetki. Lähme läbi seda. Lähme. Oota, olgu. Edits. Miks ma peaks seda autot laskma? Ma ei leia põhjast. Need torud lihtsalt tekisid sinna. One shot kill. Võtame lippu ära. Vist mitte. Ja ma teen sooja sulle. Tee lõke siia. Ära lase mind, see on hardcore, tead jää. Läs maha. Vaadake mu seda imelist tuld, mis on seal asja otsas. See on nii täpselt õiges kohas, et jube. Ma parandan selle asja ära, lähme sellega sõitma. Okei. Ma istun roolis nii kaua. Oota, mis... Ei, ära... Ei, ma ei julge siin sõistu, sa sõidad iremast. Ei, visid... Miks mul see otsa see? Ma ei saagi rohkem... Ah, saan küll. Lähme. Kus me lähme? Aasele? Lähme seal, kus pidu toimub. Me mingi võidame ära selle mängu kergelt, aga... Ei võida ka ma arvan. Äkki seal on... Vastane. Kus? Siin kuskil konteinu vahel. Ma olen vaatan. Enemy killed, sain ära. Ei, see oleks peaga olla! Auto kõrval on su üks vend. M320-ga. Said double kill'e või? Oota. Oota, selja taga! Selja taga on! Selja taga on, et sõid eest ära! Sõid eest ära, ma lasen maada. Sa lasid alla ta või? Ma ei ole, ta on tangi ees. Ei olnud, minu kill oli tegelikult tegane. Okei. Ei, ma sain killi. Ei, ma ei saanud killi. Mina ei saanud killi. Ta siin sees on, sõin. Sellest on ka alati kasu. Graneid on... Ära minu... Okei. Tagant tuleb, tagant kaugel. Jaa, sain surma. Ma ei tea. Aa. Ma saan sinu peale spavnida, näe kui nii. Vist mitte. See on just surmaga siit hitsi. Kas mingid kopterit ei ole meil vaba või? Kuule, kui me kopterisse lähme, ei lõpa kõik hästi. Lähme teesse, tule spavni teesse. Teesse kanal. Kanalisse, nii. Siin on tanki. Mina juun ennem, mina juun. Miks ma nii tegin? Ma olen reigelt hea mängija tegelikult, et noh, ma teammate ei tapa, noh, sealt tuleb teine tank, noh, ma saan tänu sellele surma, et ma su ära hävitasin, noh. Oota, minu kill! Sõitsin tankiga. Sõitsin tankiga vette vist. Ma sain aru jah, et sa ei teinud kaasile. Ma sain smavviga. Oota, ooba! Ooba. Ma sain selle teise venna tanki endale. Või mis see siis on? Ma teen korda selle siis ruttu. Nii, korras. Ära küsi, miks mul su maab käes on, see on niisama nälja peale. Aga lähme siis siia sisse ja teeme rallit. Oota. No mine nüüd. Ja ma ka parem eriti sõitmises ole. Nii. Mul on kindel siht. Vastane! Ma jäsin alla ta, miks ta surma ei saanud? Nüüd on killed. Seal on ka üks vastane. Ma kukusin veel pikali. Bad luck. Mis asja? Su tule palun pelust ruttu mind. Ma sain surma. Nüüd on meil veel vähem baase. Ma lähen... Kas sa kopperdas kivi jõud, siis tuli bad luck? Peaga kukusin vastu kivi. Tule autosse mulle. Ei mitte, see mina ei, see on vale vend. Ma sain ka. Ta on ka autos meil. Võtsime suhakaga peale. Jah, teeme taksatele natuke. Teeme siis drifti natuke. Ei!
Ega no mul pole lubasid tegelikult, et ma ei tohi sõita. Lähme siis sinna. Kui vastast näed, siis tuliste. Poleks arvanud kene. Mis nii palju neid autosid on? Ma hakkan sõbraks. Kus te olete? Aset. Mis saab halba juhtuda, kui ma selle maja üritan katki lasta? Kas see maja kukub kokku või? No griefing, mis mõttes? See ei ole Minecraft tegelikult, et me mängime ikkagi BF3 on mäng ja... Vaata, see on tank on tee peal, on tank. Kus? Seal, ees. Vaata, ma lasin smaviga tule. Mis smaviga võid? RP... Meie tank on kõrge. Ma sain vehicle disabled, aga see, ma ei tea, sõidab minu arust ikka edasi. Oota, ma oleks killi saanud, kui ma oleks kiiremini reloadinud. Ah, saingi killi, ma ei tea miks, aga palun elusta mind ruttu. Thanks. Mitmes kord sa mind juba alla asid? Nii, teine. Ma saan pärast panna see videos selle kuredi kill counteri mitte korda. Sealt tuleb vastane selja tagant meil. Tule siia autosse. Tu siia. Seal kasti taga on vastane. Sain maha. Nüüd ma tulen autosse. Miks see auto on kõige katkisem auto? Oota, see on päris auto teelt. Oota, ära palun ralli. Ma saan surma nii. Tule ära, ma saan surma. Tule siia, valka. Ei, selle ma tegin korda. Okei, lähme siis kahe autoga. Okei. Aa, need on erinevad autod, nüüd arma on. Oota, miks mind lastakse? Miks see pole aus? Tule järgi mulle, mind lasti ja saan elusid ka mulle. Ma olen ikka knaifin auto. Ma saan mingi kokkulist. Ma teen tult. Nii vaatame, kas ma olen Estonia visits või ole. Vist mitte. Kuule, tule siia, anna elusid mulle. Oota, ma kohe tulen. Näed, anna elusid. Sa oled ise ka meidiki. Olen või? Ei, mul on see. Aa, sa oled engineer, sorry. Oi, aa. Mida sa teed? Mida teed? Aga nüüd mul on täis elud enne. Lähme. Tank. Kuule, me kaotame see mängu vaata seis. Jaa, sest me oleme ainukesed, kes objektiivid teevad, teised ei tee keegi. Me rallime enda punktide vahel, nad lihtsalt lasevad. Jaa, rallime punkt. Mis juhtus? Miks on mäng freezes? Ma mäng freezes või? See ei ole võimalik. Ja ma arvan, et ongi hea mõte see video ära lõpetada. Põhimõtteliselt... Sa läksid serverist ära ka praegu näitas. Jah. Et võiksid ikka like panna esimene video siin channelil meie poolt, et kindlasti likeige ja head aega. Ja siis tegelikult jah, head aega.